Sile Pathian nih damnak a kan pek i tu bantukin caan ṭha kan van ngei kho i hmasa bik ah damnak kan petu Pathian cungah lunglawmhnak bia kan van chim siseh law pahnihnak ah ṭihzah upatmi hika Chinland Council Vice Chairman zong a khualtlawnnak in a tlunka te si a re thei a thaba ngai ko nain a khualtlawnnak kong he pehtlai in mipi sinah theih herh le chimfian herhmi tete kha a van um caah khan atu bantukin kan van ṭhutnak kha si i keimah zong hika Chinland Council Vice Chairman cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duhmi si. A tlangpin kan chim si ahcun tutan a khualtlawnnak kha Khampat Tamu le Tonzang lei hrawnghrang kha si i mipi zong nih khan zalong tein biahalnak kha van tuah ko u law theih nan duhmi tete kha amah he ai pehtlaimi le amah nih van chim khawhmi kha an van leh hna lai i an leh khawh lomi hna zong kha tampi um kho men. Le a rak lut hmasa mi tete nih khan kan biaruahnak kha i zangfah tein share nak te khan rak kan bawm cio law ti zong kha hmasa khan van chim ta ka duh mi si. Sisia tu bantuk caan ṭha na van ka pek ṭhan i lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan ni pahnih cu mihlun kan si cang hi ti ko si la mihlun kan si cang i keimah zong na van ka dawt i hi bantuk tete caan kan van hal paoh ah khan nai manh lo tuk zong ah na re theih tuk zong ah na van ka tanh khawh piak peng e kai lawm taktak timi te kha lunglawmhnak bia van chim ta ka duhmi si le tutan hi zeidang kong si lo a bik in na khualtlawnnak kong he pehtlai khan kan van ṭhutmi kha a si i a hmasa bik ah khoika le khoika tiang thla na va phak hei ti bantuk te kha van kan chim piak law zei thla nan va tuah ti bantuk kha cu si rih lem lo khan khoika khoika tiang thla na va phak i zei tuk tiang thla na va ro hei ti bantuk te kha van kan chim piak law mah hnu ah cun biahalnak dangdang te kha kan van lut ṭhan te la seh. Siseh ka lawm. Atu na chim bantuk i hawi le kawm ti hi biapi ngaimi si i hawi le kawm hi vancung khua hna khi um ti hnga maw? Hi zong khi khuaruah ngai ding si i hawi le kawm nih ah cuti ti ko usih nan timi hi cu kan el bal lo i hi khuatlawngnak tu hi cu atu na chim bantuk i mipi thei a herhmi lawng kha chim ding cu sisehlaw mipi thei i a ṭha lomi kanmah chungtel lawng ah chim ding kha um ve lai i kha tu cu rak kan ruat thiam law ti kha van ka, ka duhmi si. E khoika khoika tiang nan nan phan ti cu chim khawh si ko. Ah kan rak thawk ah hin kanmah khuapi Chinlung myo ah hin kan rak i thawk i kan kalmi cu Chinland Council le Manaingyi Toya kan timi asuya hlutdaw tiah hlutdaw cho i kha kal tuah u khi lei khi a biapi ngaimi si. A her a baumi piatana pi ti kha cu um lem lo na tein va tawlrel ding kha a um ruangah khan khi sil hrimhrim hi Tharo data le Tunza myo ne hi cu a kalnak ding lam sur hrimhrim hi tin taktak si. A dang cu va chim hlah. Lam le sur cu nanmah cu America um in an si le van hmu hna u law hi bantuk saram zong nih kal duh lai lo. Le si cu kha fur cang ti kha si mu. Kha har ngai a bia ngai tein a sia cun keimah ka usawng ka usawng ko lai kan kal ko lai ti hludo ka tha pa zong bai ra ra he cun vunci pahnih zong he an si kan kal ko kan kal i kan kal lei hi ni hnih ve kan rau kan rak kan rak kir lei cu ni thum kan rau i mu he a biapi cu Khampat lei hna kha cu kan kalnak kha si lo natein Khampat lei zong kha van pah pah kha si. Cun anmah khika lei Lepanchong an ti maw? Khika lei zong kha si. Tunzan tu kha cu mah hnu ah khin khi tlang lei khi kai ṭhan a si. A ruang cu Tidim kan lak kho kan lak kho rih lo tikah Tunzan kalnak khi a har bakmi si. Tidim tu khi lak kho selaw cu a fawi deuh ding kha si. Cucaah Tharo data kan ti i anmah miphun an umnak a hmunhma kha cu chim kha hau lem lo i mu. Mah kha kan kal i mi pian lei kha si cang tinak cu kha lei kha kan kal i Khampat zong cu kan phan. Tamu lei tu khi cu kan phan kho lo. Cun zan kha kan van kal i mah hnu ah khan Vei kan rak kir ṭhanmi kha si. Kan lam sur hi a har bakmi si ti kha mipi sinah van chim ka duhmi si. Ka lawm. Siseh kan lawm seh. Atu tan nan khualtlawnnak kong kan van hal lio ah khan tlawmpal te hal chap ka duhmi cu tu i CC Vice Chairman dirhmun in tutan lawng si lo mah hlan ah teh khual va thla mipi he mipi sinah va tlawnnak le mipi he tonnak kha nan van ngaih khawh timi te kha a zaangfah tein mah hlan na khual tonnak kongkau zong kha van chim awk ṭhat ahcun. Voi li sang atu he hin cun voi li sang siapa. Si si a cuti sia cun sia a voi li na tlawng tang si ko mah chung han mipi he tonnak zong cu voi tampi nan ngei cang lai i kan mipi hna nih khin te zei kan ti la Chinland Council an hmuh u hruaitu upa hna an hmuh hna ning an cohlan hna ning asiloah khi an pom hna ning khi zeitluk tiang khi dah si mipi nih an in pom hna ning le an hmuh hna ning ah khin nai lungsi maw na di a riam maw? Si minung cu cheukhat he lunghmuzi a thiam mi an um. Cheukhat hi cheukhat he a kan thiam lo. Lunghmuzi cu ma sing hnga ka thei lo. A kan cohlan ngai, an kan cawnlawm ngai. E, ka u San Hlei pa mithi Dr. Lian Man nih chimmi cu vel hlei a thiam taktak mi khi lih a thiam taktak tinak si a ti a si a ka ti. Cucu a hman hnga maw ka thei lo. Vel hlei a si lo ahcun a kan cawnlawm ngai ti kha chim ning law a ṭha rua ka si. Sasek nuam si tu zong cu na van chim bantuk khan khampat lei zong kha khampat kha nan va tlawn mi kha si lem lo nan kalnak lam hei si ca khan khika lei khan nan va pal pah mi kha si na kan theih bantuk in khika lei ah khin mipi ralkap kha kan KIA he ti bantuk pawl zong si ah kanmah vei zong CC chungtel zong an si ah cun CNDF hiti bantuk te hna zong cun midang dang zong khi mipi ralkap khi tampi an bawm hna i khi kan nam phak ah khin te khi pawl mipi ralkap he khan tonnak hna biaruahnak hna nan ngei kho maw khi ka lei i mipi ralkap an dirhmun tete hna cu tu thawngpang kan van theih ning lebang ahcun atu khi ka lei khin ralhrang an van nor cuahmah an thazaang an van chap cuahmah hei ti bantuk hna hman ro te hna an van lak ṭhan hei ti bantuk hna kha an van chim pah phone tikah khan khika na van na van kal hnu tlawmpal ah atu hi thawngpang chian a van zulh doi cuahmah e khi bantuk te khan zeitin dah reaction na van pek duh hna timi te kha. Si vai khi ka lei khi cu hman ṭaw lei khi cu si lo mu hi ka lei tamu lam lei khampat le panchong lei khi si mipi hriamtlai hi an tam ngai ko an tam ngai ko natein susi hmu hi Vei kanmah Chin lei Chinland Council bantuk hi an si kho lo. Cucu poi ngaimi si. An tam ko rua. Cun lam lam poah ah hin kei hna hi um cio ko. Cun atu hi cu anmah sideta hmulei nih an chimmi cu vei atu hi cu a tlawm ngai cang a ti. A hlan ahcun kei a tam tuk an ti le. Tu khu cu kei hna kha tansin an tuah pah i Raltu hi tuk dih ko usih. Kei hna hi cu tampi kan chia lo a ṭha ti bantuk kha khua khan ruat ve le kei khi a tlawm deuh cang. A tlawm deuh i a ralkap tu hi anmah sideta an ti mu. Sideta ṭik tang ah khan um i susu sisi kan tuah kan ti. Tonnak cu kan nei cio ko cu khika lei ah lene kai papo kha kan ton dih ko hna. Kan ton dih hna i Mah khan anmah nih an chimmi cu a hlan bantuk khan thinlung um ti lo. Kanmah Chin lei zong he kan i Laitlang lei zong ummi he kan i khat ko. A hmasa ah hin cun hi bantuk hi kan cang lai ti hi kan kan ruat kho cio lo. Kanmah duhpawi hi kan rak um cio ko. Atu cu Sakasa nih a va kan nam taktak tikah cun mipi dothlennak hi a van sau tikah A hlam bantuk kan ruatnak nih khan ral tei ding kan si ti lo ti kha kan i fiang. Cucaah tu hi cu kan thinlung ah hin i fumtom ah a ngah lai. Kan i fumton lo ahcun ṭio ṭapo cu a ngah lai lo ti khan lung a pem ve. Cucaah sideta ah khan an i fonh thluahmah i anmah KIA nih ka u song mistik ah mu an min cu chim cu ṭha lai lo i atu Kale Valley hi ka le Khampat lei ah ummi pawl Ralkapbu pawl an dihlak hi kan ton ko. Kan ton hna. Ṭha te kan ton cio hna i kan i phahle in mah zong khan lungpem ngai. Cucaah atu khi an fum tawn deuh tinak kha si. A hlan ah khan cun thazaang zong kha kan rak nei cio lio kha si i a piang a sain bak in kha mu. Kanmah kanmah ti bantuk kha kan ṭhuat cio. Atu cu kanmah kanmah ti kha a nga ti lo. Kanmah Chinland Council zong cu ṭhiamṭhiam kan si atu hi. A ṭhatnak i van chim si ahcun zei Pathian Bible kai hlan ahcun kan pianthar kan ti lai cu. Kan pianthar khakha ṭhatnak ti a si. E a caan cu a tlai cang maw ti kha cu nanmah nih nan thei lai cu. I lungpem zong hi pianthar zong hi a caan um te ah kan pianthar ahcun kan nungkhua hi vei thlarau lei kan chim ahcun 70 maw 80 maw kan ti bantuk i tuan tein kan pianthar ahcun kan ṭhahnem vawleicung ah hin. Cu ve bang i kan lung a pem mi hi a hlan kha ṭuan deuh i kan lung kha rak pem selaw i fum tawn cio u selaw saka sai kan nam kho ko rua. A vai ṭuan tein kha mu. E kanmah Chin lawng si lo i zo ko hna law Sian ram lei ah a hlan ah ṭhawng ngaimi kan timi pawl zong khi min hu ku tong si ko khi ta. E taku kaung kan ti lai cu mu taku ro taku kaung minthannak te hna kan rak uar sualmi kha ngaingai ti ahcun sungzatlaknak kha si. Atu hi ka zoh tikah a hlan i tana dawr te i an nehsawhmi pawl kha an ṭhan i a hlan i chukha bangia ti ai phorhlawtmi pawl kha an tla thluahmah ti kha ka van hmuh. Cucaah aw raltuknak zong ah hin Pathian hi aa tel ti hi aho paoh nih thei ding ah atu hi kan cang ko lo maw ti hi ka lung ah a hung ngai. Cucaah a hlan i kanmah minthangnak te hna cun kanmah ti te hna a piang sai in kan rak ummi kha tu hi cu a si ti lo ee ti kha kan lung a pem cio ko ee. A van ṭhat te ko lai a caan tu cu a tlai ngai cang ti te kha van chim ka duhmi si ka lo. Sia kan lawm vei ah mah na khualtonnak he ai pehtlai lomi asinain kan van hal te la ka ti tu hi comment zong ah khan an van in hal le comment an halnak le keimah nih hal kan tim ning kha a van i khat cia lo nain hika ah le ba chong CNA CNF rui ka than talan ha kha ma tai te ra le ba chong le yam pung ngoi shera le chiabi ti ka se pyoro na thong na sale ma yu me ting me su me pe lo ya mala ti se ke a van hal duh mi kha van theih thiam ngai ko i kei cu mah kong he pehtlai liam lo kha kan hnulei naite i Hakha CDF nih thong i thong an va kah i CNF le Hakha CDF le thongtla dang an chuahmi hna kong he pehtlai khan nu pakhat nih a chimmi cu a min cu ka van i cin ti lo i e tangka hawl an duh ruang a si ko zeihmanh hak thong inn hna kha cu aho paoh nih mifir zong an bauh khawhmi an va kah khawhmi khi si cu kha bang ti kha a van chim a van fak ngai kha van chim len mi kha um le hi bantuk te hi si tikah hin CC chairman dirhmun in atu biahalnak kong he pehtlai zong khan zeitindah chim fiannak kha lehnak na van kan tuah piak kho hnga? Oh, Hakha thongtlak an chuak khawhnak kong ka kha pa te lai ti. Ah, ah, cu bantuk biahal cu bantuk khonmek cu Pathian nih a duh lai lo. Nan hmu ko kha ta Hakha CDF ralkap pawl an nungnak nunnak thabak in thonginn ah ral an van tuk i ralkap zong kha paruk an thi kha meithal a zungzung hni an lak ko kha thongtlami pawl zong kha hlei nga an chuak khawh kha Hakha CDF zong kha a thi kha nan hmu ko lo maw? Kha bantuk hna kha vei cawnlawm ding i aw kha a ṭha tuk a ṭha tuk a thlacam piak ding si cu. Cu ti ti lo i li le hrawkhrol si lai ti bantuk zeihmanh si lai lo ti bantuk hna kha cu a le zong ka huam lo. E tari ka pek duhmi cu kha bang comment an pek tikah preita pawl i ralring a hau. Kan ralkap pawl ṭha tein thil an tuahmi cungah i lawmpi u. CB nan si zongah CC nan si zongah i thanchiat hlah u. Khakha Pathian a duh lo. Khate kha. Cucaah saupi chim a hau lo. Nan hmu dih ko kha ta. Kha bantuk kha foi lo cu ta. E Pathian thangṭhat u. Vei kha bantuk aa telmi pawl hna zong kha thlacam piak hna u. E min ṭhatnak zong pek hna u ti kha van chim ka duhmi si. E atu i Thantlang nan tei lung ti hi Pu Tha Sosen ti Mara ca si hui ko hi MDF si ko lai hi. Cucaah kanmah Mara hna zong hi vei ṭha te kan um a hau, dai te kan um a hau mu. Ta ningzak a si. Cucaah CNF CNA nih Thantlang nan lak kho lo cu a si cu Thantlang cu a hlan ah Bai kan lak kho rih lo ka ti ko cu. E ti ko u, kan lak kho rih lo ti sa e ti ko u, kan lak te ko lai cu. Kan lak te ko lai. Khakha. Hakha tu cu Bible matai te dah le timi cu hlan ah 2021 စစ်ဆင်ရေး khan Kawlrampi kha tei bak dingah kan lung a um cio. Taluk nih kan break hla selaw atu hi kan tei ni cang lai Kawlrampi hi. E kanmah Matupi le zong ah khan sakasa kan tuk ning kha cu bai kan i cuk cu kan thuat thluahmah ko. Mah lio kan tha kha tho ngai i kei zong nih ka ti kha anmah nih nan ni cu e Hakha nan teng lu cu kha bai kan ti le kei ni cu ti nih kham han che ka tuah kha. Oh Hakha cu nau song in kan tei lai ka rak ti kha mu. E nau song in kan tei lai timi kha a hmaan tuk cu. Natein minung kan si tikah ah na thong na seli ah hin cun Kawlrampi he dihlak kan tei dih ko lai ti kan thinlung um le anmah zong nan chim cio ko kha 2024 ah hin cu kan tei len ti keimah zong nih nauso in kan tei lai 2024 ah ka rak ti ko kha. Cucaah Hakha cu nauso kan tei lai cu Thantlang hna cu ka kan tuk ṭhan te ko lai. Khakha van chim ka duhmi si kai lo. Se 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 kan lawm. Si a da khual tonnak kong he pehtlai khan van kal ta rih usih law a ngai kan ti si ahcun atu lio dirhmun ah CC vice chairman pakhat na si i na dirhmun na sinak kha khi a hme te lo a fawinak cun dirhmun le rank in kan chim kan zoh si ah khan cun dirhmun sangpi khi a tlai lio min si cun tutan na khualtlawnnak ah nangmah he a tlawng ṭimi na hawile hna zong kha hlutdaw awk a ṭha te hna an si. I kha bantuk si rian sang lawng te rian ngan lawng te a van tlaimi khual nan tlawng asinain ka van theih ning ah khan ka van theih ning ah khan i zultu a fawinak cun bodyguard kha nan kan bak nanmah te lawng bak kha nanmah te bak nan tlawng ti si i kha kha nan ṭih lo maw asiloah nan thin a phang lo maw nanmah te nan tlawn nan bodyguard nan ken lo mi nan zulhter lo mi hna kha zei ruang kha a si hnga ti kha theih ka van duh ngai. Kan ṭih ko. Ṭih zong ah ṭih lo zong ah vai a si kho ti lo le kan kal mi si ko. I ngaingai ti ahcun lungchungzi kan ken ahcun a nesung pahra tal si ken hau. Khika lei kan kal taktak ahcun mu. Ziare umnak ram si cu theithiam ding ah. Pahra lungchungzi kan ken ahcun phaisa a dih lai ning hi a mak cang. Hi phaisa hi kan tuahtan ve ngai cu. Cucaah kan upa pawl nih ah cuti nan kal ko ding cu kan ti. Ah a poi lo. Pathian nih a kan zohkhenh ko lai. Pathian nih a kan umpi ko lai. Cucaah hiti kan kal ko lai. Hi kan kalnak lamthluang hi chim bantuk i Falam myone, Tidim myone, Sizin de ta, Tharo de ta, Khampat, cun khi Tunzang ZRA umnak hmunhma kha si i a dang ah cu ka chim duh lem lo. CB hna hi kei cu ral in ka hmu hna lo i mu. A hlan bantuk i a tai khan i ka hmumi hna si. Cheukhat cu CB hna hi an ṭi ngai rua. Kei cu ka ṭi lem hna lo. E, a taikham party ti cu um phung si ka rak ti cangmi si. I ZRA tu hi cu ralkap he ai kawm min si tikah ZRA ṭunzang va kal ding khi cu ka kal har hrimhrim ah a foi lai lo. Pakhat khat kan ton te lai ti cu ka ruah ciami si. A ruang cu ZRA an um tikah sakasa kan tain te lai i anmah ku tain zongah kan tuk lo zongah sakasa kan tuk ter lai ti khi cu kai fiang ko. E ka thei bu na tein ka kal ko. E, kan hludo ka thapa zong he mi tha ngaimi si ti unci pahnih hna zong he an ti ma ti lo ti cu ka thei lo mu. Kei kha cu ka ti na kong ti na long zong nan mah sin zong cu ka chim duh lo. Khati he kan kal ko. Cucaah lungchun si i ken tin hna hi kei cu ka uar lem lo. Ka uar lem lo. Minung cu ni ni khat khat ahcun a thi te ding kha kan si ko. Cun harnak zong kha kan tong ṭhiamṭhiam ding kha si ko i a poi lo. Hiti hin kal ko u sih kan ti le cucu kan kal ko. Kan kal taktak i harnak cu kan tong taktak ko. Siapa. Cucu na van chimnak khan cun a fawinak cun lungchung i i ken ah khan cun si tangka chawlava kha a hlei hluat khan a dih lai ti nan hei phan cah khan si i kha mipi kan bia ngaitu zong kha van ruat u sih law kha bantuk tu zawn te khan mu kan pa le an rian ṭuannak ah a chung taktak ah zei kan ti la a rak daithlangmi cheukhat um men hna sehlaw cheukhat nih cun lungthin tak tein zei kan ti la a ṭhatnak in tangka a tlonak in rian an ṭuannak kong te hna zong kha theihtlei pakhat a si i mipi zong mipi ca zong van i chinchiah awk a ṭha ngai tiah ka van ruahmi si. Mah cucu sia motor in maw siloah cycle in maw nan va tlawng la su kaw lungchung zi zong cu nan vai ken lo i nanmah ten maw cycle hna motor hna nan mong maw tluk lam caan le sau lam le a chia tikah khan mino mino tlangval tete le nan si ti lo kumkhua lei zong ah mino nan si ti lo tikah nan herh tuk lo maw nan khual tawnnak ah khan? Siapa motor a kal kho dih lam a si lo. Atu ka chim cang kha America ummi saram nih an kal duh lonak hmun a si tikah vei motor a kal kho lo. Cycle kan kal. E ka hawile pawl hi anmah te an i mong cio. Kei hi vei kanmah palik kan ti lai cu mu kanmah wunṭhan kan ti lai cu mah nih amah civil tein a ka mong piak i motor sangke mong a thiam ngai. Kei hi an hnulei ah ka kal i a tuah pian hi ka tuak ahcun kan kalnak hi men 400 si lai a tuah pian hi. A har ngaimi si. Cucaah kha kha cu motor cu a kal kho lo i ka ti duhnak ti van chim ka duhmi si ka lawm. Cun pakhat te thinlung a um ngaimi cu Tonzang i SAC nih bom a van thlak lio ah khan mah kha Tonzang nan um lio Tonzang cu nan um lio bantuk kha a si rua kha bantuk i Tonzang bom van thlak le nan um lio ai tongmi hi ti bantuk te hi khe zei ruangah thla e namma nan um an theih ruangah maw an thlak si hnga maw siloah zeidang ruang thlam van thlak si hnga nan an thlak lio le nan va um lio kha ai tong sawsawh bia kha maw si hnga kha kha thil sining fiangfai deuh in van kan chim kho hnga maw? Si ko. Fei kan kal ding hi Tunzang kan kal ding hi kan kal po hi hlohe kan kal secret te kan kal ho ma thong kan than lo. Ce e kan pumrual hrimhrim he rak kan zo hna selaw khua kan tlongmi hi lo thlumi bantuk kan si ko. Ka ti ah khan mi tampi zong he kan i tawn ka ti lai cu mu. Lamsul hna zong ah hin a phunphun le ne kai a phui si zong he kan i tawn ko. I tunzan lei kan kai lai kan ti ah khin cun amah Tunzang Myone Council ka tha Pu Zung Hmung Hmung zong khi a ralrin bak ve mi si. E mipi Tunzang Myone Council win hna zong siseh Tunzang Myone i a ummi Cezua Council ukkatha vialte zong siseh cun Myopawi i Zakwe Council ukkatha hna zong khan dihlak an rak tlung tikah zeitindah a au ti ahcun Chinland Council luci puan ra lai ti bantuk a ti lo. Kanmah Tunzang Myone Council ah Zipaw Siwe a um le cucu vei nan ra dih lai ti kha a ti taktak. Lungchun i kha hlohuai ngai ko. Hlohuai i kan tlung i zan kha kan tlung i a thaizing ah khan meeting kha kan van tuah i mah khan zingka suimilam 10 hlei i kha kan thok mi si senai caw setanai ni pa kan thok 10 hlei kan rak thok i mah hnu ah kan hmu cio mi kha si an khoro zong har ngai i Tlawmpal te kan i dinnak khan a lenglei kha chuahmi hna an um rua. A lenglei kha suimilam cheu kha rawl kan ei cang kha si mu. Mah lio ah khan maw anmah cu Judah te an chim ko lai cu council luci pawl an rak tlung ti bantuk kha. Tunza miu nih miu paw chungah cun ziare sport ah cun um ko cu an um i zeitik man khin hlo he kha a si kho lai lo. Ka rak thei cia ko. Tarin ca pau cia hrimhrim kha hau ko. Sakasa sin ah ca phan ko lai. A phan lai i meeting kan van thawh thluahmah i meeting kan dih cang ko. Tlawmpal te lawng aa duh. Aa duh i mah khan 2 hrawng ah khan vanlawng kha van zuang ko cang. Aw si cang he te kan ti i kan umnak meeting kan tuahnak tu khu cu a thei kho lo. Thei kho lo. Cucaah amah nih kaa hrawnghrang kan um lai tinak cu a thla le si ko lai cu. Cucaah kei cu ka rak chim bantuk a ho ho ti si kha ka pu duh si lo. Cucaah ziare khi sakasa he aa tuaimi an si tikah anmah cu pu aw lo puk lo aw a ṭha lo. Cucaah kanmah cu mah kan thla hnaw ho cu mah kan thla hnaw khakha cu kan thei kho lo i mu. I kan meeting kha vei a a dih ding la khan a kan thlahmi si a kan thlah hnawhmi si tikah khakha cu ka chim kho lo. Cucaah tungzan khi cu lungchungzi secret ti cu kei cu a si kho lai lo ti a kan thei lengmang ko lai. Kan thei lengmang ko lai ti kha von fiangter ka duhmi si kai lo. Si zei si hmanh ah pakhat khat nih an va i chimh hna i nanmah nanmah khi nanmah fahnak pek duh ruang i bom an thlakmi a va si a zei i bom an va thlakmi si hmanh ah khan nan um lio he a vai i tong i asinain nan umnak ah meeting nan tuahnak ah si loin hmun dang ka dang ah bomb kha a rak thlak tikah khan i vei kan ti la Pathian Pathian nih an kilven hna kan ti Pathian nih himnak an pek hna ti lo awk kha a ṭha lo i si Pathian cung zongah a si lunglawmhnak kha tampi kan ngei i Tonzang Tonzang tu Tonzang peng i kan van chim lio si caah khan van hal chih lawlaw ko ning law Tonzang cu kan theih bantukin CC nih a rak lak cangmi a si ko nain ZRA hna zong cu tampi an bawm tikah le Kale lei he zong ai naih tikah Tonzang peng ah hin teh atu hi SSCA nih thimnak tuah a timhmi pawl hi nangmah na hmuh ning ah khin an tuah kho hnga maw an hlawhtling kho hnga maw Tonzang peng ah hin zeitin thla nangmah na hmuh ning CC nih hin a kham kho ngai hnga maw? Tungzan mil paw ahcun tuah kho lai lo. Pathian nih rak kan bawm sehlaw atu tiang kan train kho bantuk kan train rih ahcun mu. Nate cikha khi kanmah kan um lo. Cikha kha kanmah cikha mi kan tei na tein khan ziare nen um ṭhan. Cikha mi ah kan mu. Cucaah cikha mi hna khi cu tuah ko lai cu. Kanmah nih khin Zirkoi puai hlan ah cikha khi kan nam kho lawnglawng ah khin tuah kho lo kha si lai. Cu te cu Tunzan myo nih hin a pate mi kha si. I a dang khuate lei paohpaoh khi cu khan hmanh tuah kho lai lo. Kanmah in sumu nih mi lawng te si mu. Kha si. I phan um ve mi cu Tidim ah khin Sakasan um rih tikah Tidim Sakasa khi zuaiko puai hlan ah nam khua sala ṭha bik lai. Kanmah CC le CB hna nih hin ṭha tein i kawm usih law min ṭhatnak ve min hi min kan duh tuk ruangah hin a poinak um tawn cu. Kan pahnih te hi Tidim khi nam zazok usih law a ṭha tak lai atu i zuaiko puai hlan ah hin. Cu ve bang e a dangdang hna zong hi mu tuah usih law ṭha ngai lai. Kan i rual kho hnga maw ka thei lo. Cu ti lo ahcun Tidim a khuate lei zong khi cheukhat hna khi sakasan umnak pawng hna khi tuah kho selaw chim kho selaw tunzan lei khi cu a che cu ma bantuk cu si siapa. Siseh siseh sa kan lawm si. I na khualtlawnnak kong he pehtlai cun mei ah mah hrawnghrang kha van si. Cun nan kir lei ah khan Falam khuachung te hna kha nan van lut pah nan van pal pah ti bantuk hna kha kan theih i khika hrawnghrang i Falam khuachung hna nan van pal pah si khika lei boruak i mipi hna boruak le Falam khuachung boruak hrimhrim kha na van pal pah mi si ko caah khan zei thla a lawh rengreng. Ah, ngaihchia ngai si Falam khua chung ah khin mi ka zoh hna i an tlawm te lileng ngai khi si. Kei cu tam deuh an rak um cang rua ka ti. Falam khua chung ah khin mi tlawm te lawng rak um ko. Dawr hi pahnih te dawr dawr pipa si lo i eiding an zuarmi hi dawr te hi pahnih ka hmu hna. Minung he an um lem lo. Falam khuachungpi kan luh bak ah khin thir tumpi khi mu thir a nganpi khi lam khi a kan phih i a ngan taktak si. Motor zong nih a suk kho lai lo. Khakha rak um i kan phan tak kan phan bak ah khan ve upa kan si a kum 50 hrawng cu 60 le 50 karlak a si lai. Amah pa nih cun civil nih cun a ra i mah te cu a kan ṭhawl piak a kan thial piak mah hnu ah cu kan luh. Ralkap an um lo. CNO CNDF zong an um lo. Khuanu khuapa lawng an um i an tlawm te. Um ngam ci si lo. I vai zia hi tluk i an um lo e leizin bong cu man ti rua kei ka duh ning ahcun minung khi thongkhat hrawng cu um cang hna selaw inn zong khi a ṭha deuh lai. Min an um lo tikah inn hna kha ngaihchia ngai si. Mi an tlawm tuk an um mi. CNO CNDF ti khu cu anmah khika lei Vatara lei zong Vatara lei hna khi keite hna rak ciami khan um ko. Cun khika lei Lungbang lei kan ti hnga maw? Tangin lei kan rak kai khika lei zong khi pahnih pathum pahnih te hna khi kan hmuh si. Kha bantuk i check le ti kha um lem lo. A ṭha ko. Cucaah kei ka ruatmi cu CB hi cu kanmah le kanmah kan si tikah ṭaikha kan si tikah kei cu ralpi in ka hmu hna lo. Anmah zong nih khin cu ti ti CNA hna kan tuk ṭhan lai ti te hna zong khi an chim cu khong le si ko la an i tim lem lai lo tiin ka zum ko. Mipi khi ka zoh hna tikah ngaihchia ngai kan si. Cucaah kanmah CC le CB hna zong hi lungfim a hau. Mah le mah i ti lengmah ti te hna zong hi ka ti lengmang. Kaa tein cun kan kaa hna i ah cucu na ṭha lo ti kha ca ṭha ko. Cu ti ti lo i hriam bak, hriam bak i i thuat ti te hna hi cu khuan ruat ti lai lo tiin ka zum ko. Anmah Zoland PDF an si zong ah kan i ton lengmang ko. Khika le lam lam ah tampi CNO CNDF zong ah siseh. Kannih hi cu sakasa deuh timi kan si tikah kha bantuk i check kei tua i cu kha ba ti cu an ti lem lo. Ai cun lungpi zong ah khan minung ka zong khan tlawmte rih lungpi zong khan tlawmpal te an tam deuh. Mah zong khan zei ralkap hmanh an um lo. Khati kha si. Cucaah mipi nih hin Falam khi ra kir hna selaw khua khi tam deuh i an sak khawh ahcun very risky cu si lai na te mu bom khi mu. A ṭha lai tiin ka ruah. Khiti miopi hna i khati an chil takmi khi cu hmailei ah maintenance tuan ah ding kha fawi lai lo. Cucaah tutan nih Falam khua chung ka lut ah hin cu ka ngei hi a chia ngai. Mipi an tlawm tuk le a ummi te hna zong khi ve ka zaangfah ngai hna ee ti kha ve mipi sinah thawng van thanh ka duh. Siseh kan lawm sia vai ah sia cu na khualtlawnnak kong he pehtlai chun mah hrawng kha siseh law a tlangpi in na khualtlawnnak kong he pehtlai in a lu van kharnak ah a lu van phihnak ah tute na khualtlawn nan khualtlawnnak he zeitindah na hmuh a hlawhtling maw na khualtlawnnak chungah hin hlawhtlinnak a um tiah na ruat maw zeithla hi nan khualtlawnnak na result ṭha zeidah a chuahpi khawh lai timi te kha mipi van kan hrawmh ta law cun hnu ahcun a dangdang biahalnak kan van kal ṭhan. Si, Pathian a ṭha. Kan khuatlawngmi hi kan i timmi hi a tlamtling. A tlamtling. Khuaruahhar a si, Pathian ai phuang. Khuatlawng ti ahcun a herh lo cu kan tlawng lo i buaibaina te hna zong kha um la si lai cu mu. Ṭha tein a tlamtling te kan tuah khawh ee. Cucu Pathian a ṭha ruang a si ee ti kha van chim ka duh. Cun kan khuatlawngnak ah hin ka hmuhmi cu kanmah Chinland Council bantuk hi Detantara Uchuyi te hna zong siseh, Lenekai hna zong siseh, ṭha te i fumtawn khawh ding hi a herh tuk tiin ka hmuh hna. Bianabia ah Khampat lei hna ka va hmuh cun Lenekai in phuaisi tampi he kan i tawn. Phunphun in kan hmuh tikah atu hi A herh bikmi cu kanmah Chinland Council bantuk ah hin phuaisi pung a chek kho pari hna i nei kho hna selaw, mu le baung te kal kho hna selaw, susu sisi te kal kho hna selaw ti hi ka thinlung ah um kho taktak. Anmah zong nih an un khan cio ko. Ah, phayu phaye a simi zon um rih i A bianabia ah zeidah cang ti si ahcun khika lei khi mah bantuk i NUG kha um ko natein auche tiang kha teng kho lo tikah ka hawipa pakhat a min cu ka chim lai lo. Ka vai anmah hi TIG a tlai ve mi si tikah anmah NUG cu kutang ah nan si i tia kan si yin ti mah tia an si mi cu zeitin an si yin ti ahcun vai Tia nih cui na hei hi ka le si tia cu ci pa khi ka lei kha um ko. A hmu zong hmu lo. Phaisa tam deuh pekmi kha a teiter ko. Cucu cucu ṭihnung taktakmi si. E, Kawl holh cun pisale kha a si mu. Pisale kha a si. Nongnok khi um cang. Cucaah kanmah Chinland Council bantuk hi a chek kho upadi hna nei hna seh. Upadi hna hi ṭha tein nei cio hna selaw. Tiai zong hi vei ground bak ah ṭha tein to hna selaw ti kha ka duh ngai. Cun Ochui zong khi ṭha tein tuah cio hna selaw a ṭha lai tiin ka ruah. Cun Ochui zong hi kanmah Chinland Council kan si zong ah Detantara cozah kan si zong ah mi tampi si lo i mi tlawmte nih hin ṭha tein ochoji tuah hna seh ti hin ka duh ngai. I atutan cu ka van khua ka van tlawn khika le ka hmuh tikah aw Chinland Council kan tuahmi hi aw Pathian khuakhan hi si teh. Kawlrampi hi kanmah a sin ta hi si cio dih hna selaw ral teinak zong a fawi lai. Cun uchuy tuahnak zong a fawi lai i mipi an tha dam lai. Atu cu si lem lo cheukhat hi sipuazi lei ah an mit an au cang. Kanmah Chinland Council kutang ah cu ka chim lai lo aw. A dang hi atu le ne kai phu sin ha ka ka zo tikah phaisa cheukhat cu an kawl. Cheukhat cu ana ah hin vei an thinlung kha um ngai cang. Khati ah khan election te hna zong kha um lem lo tikah mu ka ka har ngaimi si. Cucaah tuta khua ka tlawnnak ah hin ka lung a pem ngaimi cu aw kan tuahmi te hi thil dik a si i hmailei ah ṭha te kan kalpi kho lo ahcun si kho lai lo hi teh ti zong hi atu ka van chim hmasa bantuk kha Lene kai phusi zong hi one army kan si kho lo hmanh ah one command one control i kal a hau tuk hi te ti hi ka lung a rak pem taktak mi si tu tan khuatlawngnak in lesson kan ti lai cu mu. Cu te cu van chim chih ka duh ka lo. Siseh, tutan nan khualtlawnnak rethei ngai in caan nan va pekmi le rian nan va theih hnawhmi nan khualtlawnnak cu kan mipi ralkap hna lungrualnak ah siseh, zeidang dang ah siseh law thil ṭha a chuahpi ding ah khan ruahchannak kan van ngei cio i kan i lawm. Lawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ka duh i sinu khualtlawnnak kha cu mah vial kha van siseh law chim awk ṭha lomi tampi um kho men. Chim awk ṭha van kan hrawmmi cungah kan i lawm. I pakhat te van hal chap ka duhmi cu nai ah khan Chin Chinland Chinland Government Defense Ministry nih an van thanhmi Chinland veitang i a ummi amah ministry tang i ummi ralkap pawl CNF CNA cun CDF pawl cu cu kha an si ti i a van thanhmi hna chungah khan asu asu CDF hi an i tel lo. Asu CDF an tel lo tikah khan mah kha zei ruang thla sing ha asu CDF hi mah hlan CC he ai pehtlaimi bantuk ah khan kan rak ruah hna i mah kha van i tel lo tikah zei ruang thla si hnga asu kong he pehtlai hin kan rak theih fian lomi hna um seng hnga maw ka van ti le mah kongkau te khan biafiang deuh na van kan chim kho hnga maw? Si, CG Mahamei pawl khi tata salai mu. Atu i phu hleiriat le CNA an tarlangmi kha cu Chinland Council tang ah full in ummi kan kan si. Ya hlan i kan chim lengmang mi one one command one control ti kan rak au lengmang mi kha si. One army cu si kho rih lo natein a min kha Chinland Government Force kan ti cu Chinpi Asuya Taphueh kan ti. E atu a design te kha ka kuzi unci nih a van lanter cang kha. E a tang te ah khan defense coordination team ti te kha um e. Mah nih khan vai rian kha van ṭuan lai e tu cu. Khakha dong ho an hlan te khan kan rak au lengmang mi kha si. Kei hna zong kha online i ka thin tiang kha hung e kanmah myo ni le data pawl zong kha a ti u si law meeting zong ka ti lengmang hna. E an kan ready lo ruang khan sa salai cu atu te kha nan van hmuh khawhmi si. Cucaah i lawm ngai ding si. Khati ning te kha kan i fum tawn lai i ral kan tuk tikah cun ral kan tei dio kho hrimhrim ko lai ti kha ka zummi si. Cucaah Chinland Defense Coordination Team te kha kakuzi wunci ṭhana tanga te kha kan van phuai khawh i mah hnu kha cu kanmah CDF popo zong kha kan lung zong aa rual deuh cang ko lai. Cu cili khaima hmu zong um lai i phaisa zong kha a hiu ti lai lo. Cucaah kha ralkap kha uniform te hna kha a titan tein kan tuah piak ko lai. Phaisa zong kha anmah caah khan titak tein fundraising zong kan tuah cang lai. I kha hna nih kha ral tuk taktak kha biapi an kal ding kha si. Cucaah ka lungrualnak kan tuah khawhmi hi tlang kan rak au lengmang mi kha tu kha vei zolong reality ah a van cang ee khate kha si ee ti van chim ka duh. Amah a su kong cu kanmah council member win si lo tikah an i tel lonak si. CG Mahamei cu upama MCR zong an um ko, a dangdang zong an um cio ko ti kha mipi sinah thawng van kan thanmi si kai lawm. Mm. Siseh kan lawm sia. Mah he pehtlai te khan atu Chinland Defense Coordination Team na van chimmi kong he pehtlai khan Chinland Defense Ministry i hruaitu kan ti hnga maw zong kha thlennak an van nei ti bantuk kha kan theih i tahchunhnak ah Abu Hmu Thawng Zalian kha Pu Ram ramkulh cung nih kha a van thlen hei ti bantuk kha vai ah an van ṭialmi te khan kan van hmuh pah le khakha zei ruang thla ti khi cu kan hal duhmi si lo nain hruaitu an thlen tikah zei kha dah impact um kho effect effect um kho ma kha mipi mipi hna mipi ralkap cungah khan an rianṭuannak kha ai thleng kha an van thlenmi nih khan zei bantuk ṭhatnak a chuahpi khawh lai nangmah na hmuh ning te kha theih van duh. Si a si ko. A hlan ahcun Defense Minister Kakuyi Wunci cu Buhmu Thawng Zalian kha rak si mu. Anih kha a visa te ṭan a dih cang. Kha ti ka ṭuan kho kha si ti lo. Si ti lo tikah khan ve amah nih khan ah ka ṭuan kho ti lai lo. Cucaah a thar nan thim a ṭha lai a ti. Cu kanmah Chinland Council sinah khan ca kha van ṭin i a si ahcun ṭha kan ti i kha a si ahcun Defense Minister cu hodah thar in a ṭuan lai kan ti tikah annih hi Defense Minister hi a chekhong pari ah ca tel lo na tein understood ah anmah CNA CNF nih lio CNF nih hin an ṭuan a ṭha lai kan ti tikah anmah CNF nih khan Pu Ram Kulh Cung hi a tlak ko ti min cazin khan rak pekmi si. Mah khan a donghnak pisma ceng kan ti lai cu Chinland Council CWG ah khan a ti kan piumi atu cu Kakuzi a tharen Pu Ram Kulh Cung nih khan van ṭuanmi si. E ani hi kum no deuh si. Kan pu Pu Thawng Zilian hi luci kan ti lai cu mu cystic over a si. Ani Pu Ram Kulh Cung hi cu lulap paing a si, lunge cu si lo. E 40 le 60 karlak ah hin lu lulap paing kan ti lai cu kanmah ṭhirual kha si. Keimah nain tlawmpal cu a nau deuh ko lai. Amah hi a si. Tu cu a van ṭha ngai ko cang lai tiin ka hmu ko kei cu capa. Si si si. Si cheukhat nan chimnak ah khan atu i Pu ramkulh cung hi cu mino he pehtlaih ning mino he chawnhbiak ning komh ning he ti bantuk hna zong kha a van thiam mino nih khan tlaihchan ngai ti bantuk an van chim i ruahchannak van ngei deuh ko usih law siseh kan lawm. Cuti si ahcun sia tu he kan theih bantukin ralhrang nih hin hmun kip ah thazaang chap in an van nam cuahmah atu kale tamu hrawnghrang khampat hrawnghrang zong cu si tu yakhan lei zong si cun kadang khesian lei TNLA nih an lak ciami an lak ciami hmanh cu an van lak pah thluahmah kha si tikah an van lak pah ṭhan thluahmah cang si tikah khin mah khi zei ruangah dah atu hrawnghrang khi anmah ralhrang lei nih khin hlawhtlinnak atu tluk khin an hmuh khawh hnga an thazaang khi zeitluk in dah khi an ṭhawn khawh hnga timi te khi mah hlan ah te khi mah hlan nak khan an van nam khawh deuh hlawhtlinnak an van hmu deuh ka ti la cu zei ruangah thla si hnga timi te kha nangmah na hmuh. Oh, sia kei hi sizi lei bei a lakmi ka si lo natein kan khor ah hin an chim hi a tam ngai le kan khor ah lu ngaimi cu vei zei kan ti lai very high tech drone man nei ti cu si. A sang ngaimi model a sang ngaimi drone hi Taluk le zong Russia zong ah a pek tikah khin kan cama hna zong nih a tlai kho lo an ti cu ta. Khi drone khi biapi si ko an ti. E an ralkap thazaang hna khi cu cu pipa cu a si lem lai lo khukhan kho kha si lai natein drone khi si cem ko an ti ai khate kha si. E zeidah kanmah zong cu atu ka chim chan bantuk kha a hlan bantuk kha kan thinlung kha a um lo ding kha biapi mi si. A hlan ah khan cun ai cu in kan i cu i mu minthannak kha kan rak kawl tuk ruangah hin a si ko rua tin ka ruah. Atu cu minthangnak he a biapi si ti lo. Raltei kha biapi si ti hi mipi a vei kanmah ṭawn hlan i pawl i kan thinlung ah a um cang. A um cang i cuti a si ahcun pakhat le pakhat nang le kei i ti ti lo i ṭha tein i kawm i sakasa he kan tuk lawnglawng ah kan tei lai ti kha Pathian zong nih a kan theihter duh ruangah maw a kan namh thluahmah mi a si lai ti zong ka van khua kan ruak ngai ter kan ruah ngai. Cucaah Kalaymyo hna zong ah khin atu cun i fumton khawh lengmang lai i vai a kan nam caan te zong um ko lai i kan nam ṭhan te ko lai kan i rual ko ahcun ti zong kha kei cu ka thinlung a um ko. Cun kan ralkap pawl zong hi cheukhat cu an lung a ṭhawng ko. Cheukhat cu bianabia ah kanmah Kaungsong lei i kan rak palnak te hna, kan chambaunak te hna zong a rak um lai cu. Ralkap kan tlawm ti te hna zong cu a phungphung um lai i kei cu ka tha chia lo. Kan nam zong ah kan nam ṭhan te ko lai ti kha kei cu ka lung a um. Natein tingkhan sa i lak a hau. Ṭiau ṭapau in a nga lo hi aw. Minthang duh ruangah raltuk ding si lo hi. Cun credit i lak duh ruangah si lai lo hi. Ral kan tei ahcun kan dihlak i kan tei ti kha a ṭha bikmi si. A hlan ah atu tiang si ko cu kanmah unau CC pawl nih CB pawl nih CC nanmah cu zei myo dia nan tei kanmah nih kan tei dih hi an timi zong hi hi zong hi ṭih a nung kho tak mi si kei cu ka ṭih tuk cang. Cucaah nannih cu ral nan tei lo eh kannih lawng CC lawng hi kan tei eh ti te hna cu kan kai a chuah hrimhrim ti lo ding kha biapi. Pathian nih a huat tuk rua hihi. Cucaah ke zo ko law ṭaung palaung hna khi zo ko law TNLA hna khi khi tluk in a teng mi khi ti. A hlan ah vai recall tuah ṭhan hna u selaw zei zeidah bia an chim i zeidah cang ti te hna kha a fim in khuan ruak ko lai. Cu kanmah Chinland Council kan si zongah kanmah nih kan teimi si cu cu si ti bantuk kha kei cu atu cu ka chim ngam ti lo. I Pathian nih hi ral hna zong hi a caancaan ah hman ko rua tiin ka ruah. Cucaah kan thinlung hi a dik ko ahcun kan tei ṭhan te ko lai ti kha kei cu ka zum dang a si. Ka lawm. Siseh sia kan lawm kan lawm tak tu tan ah hin na khual bik na khual tawnnak kong he pehtlai in na van kan hrawmmi chungah lunglawmhnak tampi kan ngei i mah vial kha keimah lei in si kam van hal duhmi te cu tlamtling te na van ka leh caah kai lawm. Le ka comment biahalnak te kha pakhat hnih te van um i ke ti sangmang te Falam kan unau hna sinah tonnak hna an ngei kho maw an hmurka theih kan duh ko ti tutan na khual tonnak kong he pehtlai in si men lai. Falam lei si lei le CNDF lei he tonnak nan nei kho maw ti si men lai. Si kan nei kho lo a ruang cu kanmah kan khualtlawngnak i kan target ah khan Luci pawl nih a ton ho a kan ti lomi caah kan private mah ti va ton kha cu a ṭha lo ruangah kha kan tong kho lo ee. Natein CNO CNDF an ralkap te pawl zong hi lampi hna kan i ton thluahmah ko. Cun vei tutan hi zeidah an cang ti zong hi kan thei khawh i mah bantuk i ton cu um lo e ti kha van leh ka duh kai lawm. Okay. Le me an van halnak hi van vei ko si law na leh khawh le van let na leh khawh lo zong le poinak kha um lem lo i. I mah Mara lei si ṭheo la ka zumh. I Hakha ye sakhan taih re aching ma that ni ka tapong sun taih da sulu CDF Hakha tawan si tu ka sian e ma pa bu lo pe me pe ba ong please ti sele an leh khawh mi si ma si lo. Kha kha atu kha ka bia cu van dong ri lo cu. Keimah ti hi a ṭha lo ngaimi si. Keimah ti hi cucaah atu bak te kha ka bia ka van dong kha. Zei ruangah dah ral hi kan sung ti ahcun kei ka ruat ding ahcun keimah keimah credit lak ka duh tuk ruangah hin vei a si ko rua tiin ka ruah. Cucaah nangmah nih na tei zongah a kan tei ṭi ti kha ṭha ko lo hme maw? Natein tu cu a fiang komi cu Hakha i an ralbawipa nih a chim ko kha. Hihi cu Hakha te nih titan te kan tuahmi a si ko ti a chim ko kha ziah bia cun ka cu hal hau ti lo kha kha ngai le a dih ko cu ta. Cucaah Hakha nih anmah titan te an tuahmi si ko lai cu. Tapong su nih kan tuah ti te hna cu hi ti hin si ko lai cu CDF Hakha cu kanmah Chinland Council kutang an um cu aw. Cun kakuzi wunci ṭhana i kutang ah cun um cu aw. Khati ah khan Pyokhing ah puku nih chim ko lai cu ta a chim ahcun a hihi cu kannih cu atu hi kan tuahmi paoh hi Mara CDF Mara nih a tuahmi cu aho aho tuahmi na si lai atu na chim cang kha chimpi asua ṭaphuai nih a tuahmi a si ti kha kannih cu kan tuah thluahmah ko cang lai. CNA min hna kha tita kan langhter ti lai lo hmailei cu. A ruang cu Chinland Defense Ve coordination team nih ṭawan lakmi paoh cu Chinpi asuya ṭap Chinland government force nih kan tei ti lengmang kha kan nih cu kan tuah cang lai. CNA zong kha tita nih min kha phawpiah ding kan duh ti lo. A CDF tita nih phawpiah ding zong kan duh ti lo. E a tuahmi taktak kha cu a si ko lai e. Cucaah kha kongkau khu cu kei cu ka sei un san ti lo. Ka ti tuk cang. Keimah keimah ti hi cu sungzatlaknak si e ti kha van chim ka duhmi si ka lo. Siseh, a donghnak ah kan hnulei ah khan CDF Mara le MDF hruaitu pawl khan an tong ṭhan lai, remdaihnak kong an ceih lai ti kha kan rak theih i kan rak i lawm ngai cio le. Sinain nizan hrawnghrang ah khan CDF Mara lei nih khan cathanh nan van chuahmi te khan kan van hmuh ṭhan. NDF lei nih remnak tuah an duh taktak lo ti bantuk kha cathanh nan van chuahmi kha kan hmuh ṭhan i mah te kha a donghnak lei te ah khan van kan chim fian piak tuah law kan lawm ko hnga. Si, hmaan hmaan kai lawm. A si ko. Mah cathanh an chuahmi kha a hmaanmi si. Mawhre ah an i tawn le kanmah India ram Mara ram ah si. India ram le Mara ram si mu. Mara ram si an i tawn. Mah khan anmah peace committee pawl nih khan an au i an ra duh lo kan ti lai cu. An ra duh lo hnu khu cu khakha si ko lai. Kannih kha cu peace an tuahmi paohpaoh kan kai thluahmah ko. Kan kai lengmang ko. Annih khi anmah lei a ṭanmi peace an tuah lawnglawng ah khin an kai tawn. Khi khi puai ngai nak a si. Cucaah peace a tuahmi pawl zong hi one side ah dir ding si lo. Ṭanmi cu nei phung si ko. Bianabia ah nang le kei nih peace committee kan tuah lai i kan ṭan deuhmi kha um ko lai. Kan chungah cu mu a phung si ko. Natein kan tuahmi thil tu ah khan hmiata hmui kan tuah kha hau. Khakha si ko. Annih hi a hlan ah kan kalmi paoh ah hin an thinlung lawng kha an ṭan tawn lo. An thil tuahmi hrimhrim nih khi an ṭannak khan nei tawn le tutan i a kan tuahpiakmi phu hi kha bantuk an thinlung ah cu ṭannak nei ko lai natein khan an thil tuahmi hi ṭi a tam um. Tampi kha chim a hau lo. Cucaah MDF pawl khi ka lung a dong ko. Zo hna law comment han ṭial ah biahalnak popo ah khin an pareiter hrimhrim khi zo ko hna law bai nan thei ko lai cu. Cucaah ka miphun an si tikah hin kei cu an cung ah ka thin zong hang, an cung zong ah ka lung a fak lengmang ko. Zia hi ti hi kan ti ko eh ka ti lengmang ko. Khakha a dikmi si ko siapa. Okay. Siseh sia tu hi suimilam pakhat biaruahnak kan van ngei man i na thabat bu ah tlamtling tein biahalnak comment biahalnak zong a chia sia a tha sia tlamtling lungsa tein van kan leh le kan alawm a kan ngaitu mipi ramchung ramleng um nan dihlak cung zong ah kan alawm hmailei ah Pathian a damnak kan pek sia cun herhmi tete thanhnak le chimfiannak kan van ngei ṭhan te lai tutan ni CCY chairman le rianṭuan hawi khual an tlawnnak cu harsa ngai ko hmanh sehlaw result ṭha a chuak lai ti kha mipi nih khan ruahchannak he tutan kan biaruahnak cu i dinhpi cia ko ne hna usih law nan dihlak sun ṭha mang ṭha dih hna u video dang ah kan tong ṭhan te hna lai. Eh, ṭha ṭha. Ka lawm.